Kajironga Ethnic Village Ethnic Olong picnic spot Pinchongdat. Karbi Longri song Inglong pho atum pen dipui thialong armu tijeng pon sikati song pon par ompluk. Sa Bikru LP School along Luthan bang atum asai kat klem pamimidet ajok. Luko Charlie bom aklim somar atum akai kana hok aji angring. Luthan bang atum kispa dukpik ajok Chukilia High Secondary School along pen asadlang misen ang tek kelong pon. Lakhain ko rathok Durbagri Amisi Constituency Parlo Kajirong pe Ethnic Village Ethnic Olong picnic spot Pinchongdat. Ethnic Village laki Kajirong pi pen nongnam gat tangklong adimlo. Kajironga lapan ke Kajirong pi lapen Kajirong pi phukimu momudota padover nang pusi Ethnic Village mar isi park sengponlo. Lasu Ethnic Village bangke isi Kajirong pi arong asonsi paman ponsi kijui kelang adim Pinchong ponlo. Bones tami kelang dur pangkrevi ajok picnic spot si Pinchong dadlo. Adung arai ke du thedung restaurant atum aju opor truck pen bangsi labangso hawar along bun keter ahui na kebar pusi thekdulong atum pen than pon. Hora pen mirsing tok bi Karbi Longri Abirta. से कुने पेले से किंतु ऑलरेडी अपनी गाड़ी तो याद फोकस होए से माने के थेक दुनों लालो नितो मीडिया हिन पेन फांसी तमे अप्रांसी के छोरो पर पिक लो तुम फान बचिनी टेंग पेन पिनिंग वे ला आना जो सितमे नंगली पता छोरो लो कुरवांग थु लालो पिनी अपोर लालो नितुम आजो इंटरनेशनल आदिमा मालो काजिरंगा पुलोते सितमे लपसोन अपोर पिनी Ethnic Village lapente mendu athengnu amasi koma kupilo ne litum chini ne sitame lapusona por hut mane henodak ahormu mane kalitera hormu si lapuson to war ang bong gari pen komani atum wang si pang thek atum wang si lapusona ke heno alitera hormu war kang si Kasi nitum cingki cetan lo wang bom hut pen nitum tek long lo lapen amasi lapu tibok het do mendu lalo doktor kacing hon doktor jontorong pi restaurant lo alang tumhan pen pacini pen amasi pu cinghon korte do papu alang lisame nonta nang citong don alang phan gm phan fas si pacini lo lapen de alang phan nang toy lo lapen de non alang tumamasi pini bangke lapuson ake ne bangke halato masih nang ceklembo pusi cini pon dia chala soal tera ke kona pensi ke van lo soal tera nitum kemat hateng bulote lalo itum phan nang lang red pen akemat ma pusi kemat dam lo lamang ke ate mene itum la non lang nam elo bulote Karbi area long masih non bangke fokus lo lamang dage Gulakar district putakali itum Karbi district long masih lapusona por aning ve momo sitame pining be jong si pini first time jong si lapuson itu ming samnon ri pulote momo sitame lapuson ke anzo si dojima pusi ke matha joine si kasinang li tumhan na chuning ri pensin ang tumang chitong dun lo kurwang thu ning arong tar pik lo lamang te la so letera ke van ke gari pen ma mate gari pen gari ke thek dun long ma gari ene ke nitum katulidun long ateng lo pote alang li ke ave pin alamang ke alang li puwang lo gari ke dak masih pasapikok lo nitum video henten nata nitum endun lo sidami pipot si endun nangkok ma pulote itum iria itum kimisen nei atowar dak international akaprek amonit tum sami dak foreigner pen cheng lok sidami ke wang do tum do sami lapusona por hujong si menduan son nani Ethnic Village son ke wang jong si dokok lapusona condition towar jong si lasona kalitera aga thek long lo pulote koson lo munit tum mente aningkang samji ente lapuson ke matha pena joine si pu ik sim dol কাম কৰোঁ এতিয়া মই ডিউটিৰ পৰা ঘূৰি আহিছিলোঁ আপোনাৰ 8:15 মান হৈছিলে মই আহি পেলাই যেতিয়া আমাৰ যিটো এথনিক ভিলেজৰ সন্মুখৰ আমাৰ যিটো ওলাই যোৱা ৰাস্তাটো আৰু সেইফালে মানতলো সোমাই যায় ওলাই আহোঁতে দেখা পালোঁ আমাৰ যিখিনি আমি ডাষ্টবিন ৰাস্তাত লগোৱা আছিলে বগৰীজুৰিৰ পৰা ধৰি পেলাই আমাৰ মানদু ৰিজৰ্টৰ বা আমাৰ কাৰ্বি আংলং গাঁৱলৈকে যিমান লগোৱা আছে
তাতে আমি যিখিনি ৰাতিপুৱা আমি খোজকাঢ়িব আহোঁ আমাৰ যিখিনি গাঁৱৰ ল'ৰা চবেই আমি যিখিনি বেয়া বস্তু ৰাস্তা কিনাৰত পৰি থাকে গোটেইখিনি আমি তাতে জমা কৰোঁ যিখিনি ডাষ্টবিন আছিলে কিন্তু মই আজি ঘূৰি আহোঁতে দেখা পালোঁ যে গোটেই বস্তুখিনি আমাৰ এই যিখিনি এথেনিক ভিলেজৰ সন্মুখত আৰু আমাৰ এই RBL বুলি এখন কিটচেন আছে ওচৰতে তাতে গোটেই বস্তুখিনি ৰাস্তাত পৰি থকা দেখা পালোঁ তাৰপিছত মই আমাৰ গাঁৱৰে দুজন সদস্য লগ পালোঁ কাৰ্বি আংলঙৰে হয় তাৰপিছত তেওঁলোককো মই মোৰ কথাখিনি অৱগত কৰিলোঁ তাৰপিছত তেওঁলোকে গোটেই কথাখিনি চিন্তা চৰ্চা কৰি আমাৰ হোটেলৰ GMলৈ ফোন কৰিলে তাৰপিছত ক'লে যে আমি এইটো এটা সিদ্ধান্ত ল'ব লাগিব আৰু এইডোখৰতে এখন গাড়ী ৰখি আছিলে আমাৰ ইয়াৰে এতিয়া মই চিনি নাপাওঁ ল'ৰাজনৰ নাম কি হয় কিন্তু তেওঁলোকে ভিডিঅ' কৰি থৈছে গাড়ীখনৰ নাম্বাৰৰ পৰা ধৰি গোটেইখিনি লৈ থৈছে এতিয়া কোনে কৰিছে আমি গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে বৰ্তমান Usik ni pa ingkorener kep arni Karbi Longri song kes englong photun pen mithanga sai hemalong pen armu cheng pangcheng ponsi di pui hiti an armu cheng ponsi hang taram ponsi ati song pon parom pon plu Karbi Anglong ki siksidul alongri lasi englong so khai pan silabang so alongri ki panong pi ponlo las non tribal atum pan longli patra ki longri trading lesson eng thanang ji pusi alangli tumpen ki hang pon सरकार के चंग थुई हाला बांगसोई को चंग थुई लोंग तमे इरी तुम कार्बी किलू किलो मरा तुम अबताई तीन तमे लुदुन बम इंसाम नुरी लसी नॉन की वांग जिलांग अर्नी ताली तुम कार्बी आरा तुम निंग सिवेट केंका में सिवेट चे जोरपन पेरा इतुम जोंग सी निंग सिवेट तो tek thi betangte non ki do bom government tum penangan bidikang limpen inglong asu tum hanang ki ber ji phan bor ipik lasi ili tum owe kimi pen cheng lok sarpi doan lapen karbi ara doan ili tum cherok tokte lapen ini tumphan jong si ipeng le dodi protangte non kitu mo government tum ke itu phan idong thibji lasi pini labang so kachi song ni tum mithang Central Government State Government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen stami Karbi Anglong aphant hemprea kar ia puthak arti nang piperet pusi alangli tumpen puthot jongpon thu state government punon itu Karbi Longri Autonomous Council punon thang initiative NA lapen asap sowet ajaran thek tak ikang tum thek danong ni article 244A pa tunjipan lapen ini tum bharot kacharia lo along masi tok anglo ini tumhan akirai pi ini tumhan inglong soja kong 6 schedule ateng ini tum Karbi Anglong ma di mahasau tum kitu kithak inglo longlea ron punon mithang kape customary law punon kachipang tang jia phan penaan itum 6 schedule long aja kong kipido bon tame bharot kachari aron along itum 6 schedule nang tokpitekang ang tame nona phong election hot ili tum chief minister Dr. Himonto Biswa Sarma ki along mailong kalingje dam je inglong aso kalide tum hantame pota pipon po inglong aso kalide tum hantame trading license pipon po purutante kopia 6 schedule loke itum phan ang kilang remma ma Indian a constitution phan labangso a government tum honor ping tum tedet ma athe labangso 6 schedule labangso Indian a constitution mate tok pake joy chot ma arjumi me alam itum phan ijakong yanwan nang thik pitet tame halaso yanwan bang phansi ka tirwa tu pulatante itum mo ki bang jilangan ni ke kopilo ke chupo kono lo ke dampo kono lo ke dopo charjumi me alam lasi pata bang ason ki PG pulong ke Karbi Longri song pen ke chikhodunde trading license teng long aso kalide tuman ki PG po ke Karbi Longri song chikhodunde lapen Karbi Anglong Autonomous Council of Harman itu separate electoral silam weg nang ji idam tang penana song non hedjon Karbi Autonomous Council MSC kilik tribal atum pen ke haidun MSC atum phan EMR pu pe konongle jong si EMR pu pe konter liputang ti Karbi Longri song atum pen ya hiring tang rak pen che song pon ji pusi Karbi Longri song ki SMI pu song si tu pen pachim ko Autonomous Council long election thudun long le bon tame inglong aso kalide tum Karbi Anglong Autonomous Council long election ki thudun non ku pen galilo aprang le thudun bom lo ti bon tame non a phong abang bang aso tum phan aho or pi ong chot kasi non a duta Ajit Kumar de polam kali nitum ke inglong aso kalide tuman ke tum tickets pipe derang ji bon tame sai jok je ki thek thelo ne ma kupi ka ma tha peng lo ne Karbi Anglong Autonomous Council pen ta inglong aso kalide tum tame ticket pi pon de lo ning oi me lo hai de lo lasi non labangso non EM kachi bagalong
Ojit Kumar di polam kali inglong asuk kali dia tum panke ilitum Karbi Longri Thomas Council CM mata EMR people beten angji latuman isiba kali son pinangji ili siba kali son pipi plotel latum awe tang ciplang pompul lasi lang tum hai delo koson beton hai del ne itum ta konan ne Karbi khai ta kicok ni de koklo lasi non putol so ka kicok cibang tu repeat ang nelo lasi kiwang jilang ni non penap dik Karbi Longri Thomas Council long inglong so kali de tum han EM ki pek protang te ditum Karbi lo charles so kasi song sudak ji ni pinal bang so tingul din jipon Karbi Long Luka Charlie nar kang thurponchi aphanpura Karbi Long Thomas Council Education Department atumpent anikan wang sami kuti atangka padang bomlo lapen Karbi Long Thomas Council CM Dr. Turam Hang stmi luthan bang atum asai chiklem pa menangji pusi my meeting along sami odaita ningje pon bomlo bonta inut bahini luthan bang atum laba su alam arjujesi mate patoite si mithang asai chiklem pa me pent hem tot lun pen achiklu bai nong chen chora tumta tu bomlang Lasun si lakhain koira truck Durbagri MSC Consensi Parlopon Angkang Survey Crew LP School Long Headmaster Sanjeev Bora Lapen Luthan Bang Chandon Chohan Atum Lut Than Bang Asai Chiklempon Pamimi Luthan Nam Chip Stame Alang Litum Kontai Sian Parpen Thanthi Si School Pasi Tiploti Pusi Hadak Rong Asar Lapen School MC Atum Pen Ningjipon Lapuson Luthan Bang Atum Asai Ka Chiklem Pamimi Det Atum Phan Karbi Long Autonomous Council Education Department Atum Pen Sodak Pen Jongsi Engsai Pon Pi Liputang Te Lapuson School Long Ka Charlie Pom Clean Sumar Atum Akai Kana Hoga GC Angring Dut Thitando Han Bokapin Robertson Killing Karbi Longri Abirta Jadi nang di bangkente nili la agambura lo la so arong long gambura lo kedi tang te la namit tuma rong school long jasimela LP school thandang pendang lok so market tek te pinang an kom pendu tang te la so put puthak nang mi hin peng pilok jong nami alama bangke a hok lo jinghon authority ke do tum pena jok la ili tum phan mi sena teacher ke nang toilo semela so nang ke toy pen alali tum asai ke chiklem kle nili tum thek dom long lo atheke ladaga headmaster abang sonjit bura bang ke ili tum kado beta thek long prong lo kado ko be rong asor se tame alang li ke bang ve se tame hala inut bahni tum phan nang che toilo se tame hala tum tame la buson do kok je LP school pulutang te apor baji ke penching rong ke chok se det bo atheke somar tum ke prat sai po chibung sai po chola buson homoisa do kok de tegla se alang le tum phan ke chuning re bang ke la lo ke bang ji lang abang ke misen je phan labang su school nili tum ke misen nang ji methang sumar tum thek nang ji laben methang sumar tum paprang nang ji bu pen aposi ke doan au sumar samela daksin nili tum toy dun lo sitame na ke than pi bang atum bang jong silapu anwet pulutang te nili tum bang ke pa phije phan bang ke dokok po ate la bang so long school kente master bang andu bahini lo inuda bang headmaster bang ke lake sonjit borua lo laben hini bang ke chondon chahon non hop thi ruini si dola nang ke jon la same la station teacher bang ke bang setame exam nini and edet puse non ardu tholong lo jo amatsineli tumta nonali tumta ko ban tholo ni si bang ke ako ka chuning ridun che bang kala lo eli tum labang so school raising committee eli tuma president ake hai phasna me kachuning re bang ke la lo je pulling tang ba ingdu ji sitame me thang rong amonit me thang school lo pusi me thang sumar lo pusi me thang alang li sitame mesen thanang ji pura response chena sonte alang li phanda kachuning re bang ke la lo pusi tang de la bang so SMC long kente SMC president secretary tum bang kente amen ko son sonni president abang la ke horen kro lo ladang nili tuma sorma lo la pen secretary bang ke la master headmaster master mat pagedi la sinte tangte la bang so school long ki paching thur ponji phan bate nangli gangbara hui pen ko pilon nong ke claim pon thu poken lalo nili kachuni riduna bang ke nona sona thak purikha sitame nini and edet po bang ke elitum kaching thur phan kali lo ni na jasmet kachuni re bang ke la han lo elitum CM atum phan sitame action bang en ponang ji je elitum karbiang long sumaratum loke charlie tum theknang ji paprang nang ji bulutang te elitum na appointment lok po kam chiklem kledet labang elitum chok chilo abusi jasmet ka chuning ria bang ke elitum
Miss Sen pen ke than tu ja phan Miss Sen pen ke Charlie Longji la da ko soma ke Charlie Longji phan si ja se ne ke chuni la so school ba Miss Sen tangte la bangso rong school ke nangli rong si do kolo master dum da nangli rong si nan than tangte la anani pen nangli ko people la tum action and edit ke mane lalo nili tum se tame non asom thak nali tum pen ake chera bang nang ji nili tum alam ke ni ji chot pen hok da pali e la pula he jola se non nali tum bang lo isi bang ke kadu ka ve ka chuning ri CMM dam ka chuning re bang ke lalo la tuma phanta nang pu piason te action and piason te misen pa nang than pipu pusi nili tum media hoi pa nali tum phan media lo nali tum ka chuning ri aduna lambang ke la hen antela ki bang vinay master phan bang nangli hen bang ko pilon te la ho kang sai pinai pusi pu mate suspense pinai pusi nangli la solam lo la se alang li la sonda thak non ke dam tang sonda thak si bang vedet pulu tang te ni tung ke suspense pinang po so teacher phana bang ke foto apang sinang tum school me than tha nang men bang gente nang men bang ko jerpo Sarpamon kro gadi tangte la nang tumaro a school long bang an master do bahini gadi amen chini ji ma Contoh gadi bang biar malah tu bahini ta bang bipin gadi ante nang tum la exam kita kolong nikon ante exam tok long ken penang tu ko pipi subject dolang kita long leke la subject ini tolong ilang ke di de la so subject aphan ke ente ko son la chali noi pula son nang than mang than the ke di churai pin lo ke di Lakhain ko rapon nilip MC consensi ke parlo Chukiala High Secondary School along mesin asarlang ke longpon pedeng labang su school along pen kadu kawi bang encourage sirke patum labang su asarlang tokpon lo lapen la so sarlang along stamai alang ditum ba encourage sirke patum tam mesin ang thek pensi spon pon lo labang su school along luthan bang mate teaching staff atu kachbaduk pen ajoksi labang su school along mesin asarlang ang thek longpon lo pusi principal Dr. Ronjit Rong hangpen ningjepon nilepen joising teron Karbi Longri Abirta ta dak Chukiala Higher Secondary School bangke tum dak central abdar posi nila tum asoma mata student atum bangke adak Daytol Higher Secondary School along si ketok dam dak la si la swang bong pen 29 ang students ki pidon pen 29 ta pass lo la si percentage bangke 100% lo la swang bong pen first division bang proxy mata 7 lapen ke second division bang bangkoi mate 20 jon lapen ke aku la third ang dek bang bahini do tang room rapet pen 29 students so overall a percentage bang ke 100% tela dak Karbi osomar do bang kon bang desa Karbi asoma abang ke total bang 14 an myo ho ni hoda ka hisab lapen ke adivasi tombang bang pli lapen ke aku la Assamese tombang inut domon Karbi tum ong chet mon ni cheteng ne tudar lo la si total bang ke 29 lo seta percentage ke ong bang ke Karbi tum lo tela bang so an ki pas ki ong lapen ki pitang tum anda pas la so puthak nan tum ko an se la bang so ki pa thek ji phan ki pa re ji phan ki pa pas ji phan nan tum ko an ka bor iban se la an ang deng a percentage ke lidron a hok pet lo la so la manang ni ka ju bang ke e tum dak ke do stop tum chipaduk pik athema la so Chukiala Higher Secondary ke tokcheng la ke 2019 aning kan 2019 aning kan stame halada ke cheng C students bang ke 40 students do 40 students pen setame 40 pass lo 100% lo lapan pi aku 2020 stame 51 student do 51 students pen 51 pass lo 100% lo lapan aku adon 2021 ta 60 students lo 60 student pen 60 student ta pass lo 100% lo pen kunan peneng third setame 29 student do 29 student pen 29 pass lo 100% lo lasi la soalam apu thak na chama klar dak pa chini kang tung bang kala halo je itum dak Chukiala Higher Secondary School atum students la pen ka ko ke thang mane hedi ke jong dama we jong si ko mane tum yong si ning hang do ta third division ta mene tum pon non peneng sa me third division sa me pon tela bang so kole Secondary pen 100% labang su HS final year result long pening chot la pugali labang su school higher secondary section established that pen 2020 21 22 or 19 20 21 22 non an sime 100% si result bang long pon bom la su
aputhak ke aprangsi ke lah lo tum kaching hot labang su school principal Dr. Ranjit Rongha alang li chipiduk o alang li chipiduk lapen alang li lasunsi school lapen itum dak ni lip ahawar phalapan kaching hon ben kachipidu joy nei lo lapen adun thuila ke itum akaduk awe than bang atum mate staff atum chipiduk pi lapen students tum sime ladak itum monthly test sime en pon lapen students atum ladak exam abang ke pipon pedet pen exam latum mane escape long le latum non pini le latum absent det busumi latum test ba exam ala sort exam ke chitok weng nang ji asun si ni tum dak thi konol pen asun si students tum sume alang litum ladak ke pinang an tum ke lapulang thak pen asap communication mate network ka pen asap siksak du chat ti ta hut pen ke bons malang litum hasme lasun si thop pachit dok thu po asun si alang litum ta percentage aku omu chot ti so join si students tu bang exam ang escape long le der lo pen atum exam an litum en pon ulo pen class me tum continue atum than lo pen en pe me lo ka do we teacher tum sime sidum chehok per pig lo pining result me o an nang litum sime birta long lo first division ke bang troxy second division ke bang incoil pen third bahini si la songbong simi itum Karbi tum tepi nang ala songbong a percentage ke pass percentage Karbi tum siki oh chul parti prangsi nasar nang li men lapen nang li kopia subject sila bang so higher secondary long than la bang so butak than pon jima so nili men la ke high synchro nili la bang su higher secondary long nili sociology subject si tha tang telang li la bang so sociology ki thana puthak la samara tu nang li long nang chari dun ko anak kisung la tu mapanang li pudam thek ma to la bang ke sociology is the mother of social science